¿Tu PS5 hace este ruido? Este ruido se produce porque la vibración del lector de la PlayStation 5 con las tapas, cuando están un poco sueltas, hace este tipo de ruido. Entonces, para solucionarlo es tan sencillo como coger las tapas de nuestra PlayStation 5 y el lector, desmontarlas y volverlas a montar apretando correctamente en sus clavijas para que así se quede todo bien ensamblado y no nos vuelva a pasar este problema. ¿Y por qué pasa esto? Pues muy sencillo. Al final, cuando tú le pones un juego a la PlayStation 5, el lector lo que hace es girar el motorcito y ese motor genera unas vibraciones que lo que hace es que algunas piezas internas se puedan salir o no. Lo normal es que no se salga, pero bueno, si os sucede esto, por lo menos ya tenéis una solución para arreglarlo.